madihamu akadamang do dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni Tuhata nagabejamita di minggu patuluhod dung Epipanias ima natarsurat di Lukas 4 ayat 10 rodi ayat 21 dohot topik minggu Jesus do hagugu ni hatai Yesus penggenapan firman Tuhan. Hujahama dihita songonoma didok disi. Marguguhot to di ro Jesus muse tu Galilea. Jadi sarma baritana tu sudi luat humaliangi. Mengajari do ibana diaka perguruan nasida jala saluhu do memuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu huta hagudanganna. Mangihutun hasomalanna lahu di ibana tu perguruani jupa hari sabat. Jadi jongjong maibana naing majaha gabe dilehom matu ibana pustahani panurirang Jesaya diuka mai jadi dapok mata nama natar surat songonon songgop do tuau toddini Tuhani ai dimiahi duau mabuan berita nauli tuakana pugus disuruh duau mamaritahon tuakana tarhuru ngasa malua tuakana mapitu ngasa marnida paluahon akana ginosa-gosa mamaritahon tahun para sini rohaun ni Tuhani ditutup mapustahai di paula matu parhobas laus hudul ma gabe nonnol ma dopak ibana matani sudi na di perguruani jala dihatahom matu nasida sadario do jupang natar suratodeng di nabinege munai ima hatani Tuhata di hamuaka amanami dohot inanami adong ma manang napiga si putihata sian trupuk jamitai na perjulu ima padohan marguguhot todii ro Jesus muse tu Galilea imana tersurat di ayat 10 pati ahado nanaing dohonon na marhite padohani marguguhot todii ro Jesus muse tu Galilea taida disi peran ni todi porbadiai nama marguguihon dohot na menggerakkan Jesus asaro muse tu Galilea kembali ke Galilea lapatan na dang na terpaksa ro Jesus dulu ati dang na so terjua dang na kebetulan manang tersor alai tung takas taida disi pabuat to di ido to di porbadia ido na majujui Jesus romuse tu Galilea dang na so martujuan haroroni Jesus muse tu luati dadaholan nanaing merdalani buti manang mangibati sabing daw adong domisi ni Jesus na husus di Galilea di ayat na mangihut di ayat 15 ya macay takas di dok mangajari do ibana di akka perguruan nasida jadi asamoloro Jesus tu Galilea ala naing mangajari ibana di si nah taida dison bahwa Roh Kudus selalu mengarahkan manang manugihot jolmai tuaka hal-hal na dinggan songo Jesus na dipergugui to digerakkan asalau muse tu Galilea to diperbadiai toktong do manugu-nugu tuaka ulau na dinggan jadi akahala pinarguguan nito di porbadia yang digerakkan Roh Kudus saya aka ulau na dinggan do disakapi ulau na paulihon doho na membangun do patupau nii ulau manugu-nugu ulau mangajari ima nabui taatusi marhite padohani marguguhot to dii ro Jesus muse tu Galilea imana perjulu to diido na majujui Jesus tu Galilea patupa ulaon pangajarion
Nah, laus tudu-tudu do nang itu hita. Saya jujuan nito di ido hita borhat move on, bergerak tuaka inganan sitopotota patupa aka ulaon nadinggan. Ima nataida perjulusian trupuki. Napadua kon didok di ayat 10 mangihuton hasomalanna lahudui bana tu perguruani jupa ari sabat. Akamang dohot tamuinang tutuna gabe menarik di hita ima padohan mangihuton hasomalanna. Di hata Indonesia didok menurut kebiasaannya. Hasomalanna, kebiasaannya, habits, ngasomal, sudah biasa. Dang na tersor, apalagi na terpaksa. Jaladang na kebetulan, dang na tumben, alay ngasomal, nga kebiasaan na. Didok di bagas saturpukon mangihuton hasomalan na lahudu ibana. Maksudna lahudu Jesus tu perguruani jupa ari sabat. Jadi dang na kebetulan Jesus di Galilea asal lau tu perguruani. Bicar disok kita ninna rupani. Dang na kebetulan lahu tu perguruani daw. Alai ala nunga say di hasomalhon lahu tu perguruan ganup jupa ari sabat idu. Sehingga begitu dibegi manang diida adong di si perguruan pitor lao ma tu inganani. Upikir oma jamita na macay argadi hita. Adong dojol maon dang na hasomalan na lau tu gereja molo ta aplikasihon wai tu situasi ta tu dirita. Dang na ala naung kebiasaan, dang ala naung somal merminggu daw, dang naung somal pertangyangan, alai talusi mah di rohat tabi. Dada ala naung dihasomalhon, alai gudang do ala na kebetulan, na tarsor. Arung do pinasongoni ulaning di bagas seperti kiano tarsor lau tu gereja na kibitula rupani tumben ninna gabi Roma dongan nama dok tumben ate gabi na tu ibana songon na marminggu hamulai ninna kebetulan lai rosi matua gabi terpaksa ni hutun na sida tu gereja. Yang godang rosi matua nahi badang lau ibana tu gereja. Songon na tumben hamu pertangyangan inna. Oh lu hami majabui saunari inna. Hamu ka amanami dohot ina nami. Sesuatu na tersor manang na tumben hurang denggad duyate. Molotopua mata madok sayang tu inatai. Hape dakya na salilingom madok songoni. Olo duga belongang inate mabigisa. Olo manod didok ana masa. Songon na asing. Songon na sayang-sayangok ko ina. Yesui gabi didok biguni isi rotuho. Roma musia mate madok imahonian inata. Nidok sayang tongdang di jaluho nina rupani. Roma inate madok dang nasujina alo alai tumben sahelion. Sahirana adong maunya gabe na inate jua mate. Alai do pehia dibigi madok songoni. Alai molonu ngaso mali didok ngajuk didok tutu kadang asing di sipareon na. Alai mulu saheli do didok atong. Bolo do gabe longang roha. Molo didok tumben berarti dakya kan idun waing songon nasuhia akamang dohot tamuina nami mulak kita musi tuturpuki didok dang na kebetulan Jesus ro tu perguruani
Dung dipasahat tu Jesus pustahani panurirang Jesayas, diukap mah jadi dapok matana mana tersurat, songgop do tuau todi ni Tuhane, ai dimiahi duau mabuan berita nauli tu akan napugus, disuruh duau mamaritahon tu akan tarhurung asa malua, tu akan mapitung asa marnida, paluahon akan ginosa-gosa, mamaritahon tahun para sinirohaon ni Tuhane. Ope dang nakebetulan ni tak sengaja daw. Basa tadok songoni. Perjulu nga somal mabuka doho majaha pustahay, majaha bibil, majaha hatani debata. Bana padua hoto tu betul di ido patuduho ni. Jadi dang na dipatoho-toho tu dirina. Tutu molonunga somal mabuka bibil ate. Murado idapot. O si pata olodo dibuka Roma rupani pajaha epistel siya julu tabuka ma turpuk epistel ninna. Sai dibuka ya matai dang aradapot. Baulu duga bibili di salahon. Ada ngarok tersurat di Sony gabin. Anak so di sodoi inna. Ala dang aradapot na. Yesui lu jama mereng indeks nai. Jolo di bereng indeks nai buti di dia do nuaing. Padan narubi do manang padan nai baru. Ngasai majaha baru pedapok na. Hamuaka amanami dohot inanami. Tutu sudido hita maboto pepatah nama dohok. Ala bisa karena biasa. Mulu di hata batak di dohok. Somal na do piamna. Nah sianon magabe nyatusan semua karena dibiasakan. Semua ada prosesnya. Tanga dong ngulu na langsung jadi. Jadi akada danak pemolonunga di pasomal-somal. Molonunga di biasahon. Tutu gabe habit doyan non. Gabe bagian ni dirina doi. Dakola danak songoni do nak kita. Sudido ulau ni na di pasomal-somal do ala bisa karena biasa. Somal na do piamna. Arong do halak madok songonon. Basa mulu maca habibil pitur modohoddo kibanin na rupani. Yesui di do maul dapo tahu ayat tiba inna. Hapi ngasai hulului. Bahasa so maul aso ya dibuke. Bahasa gabi modohoddo kibana. Majah habibi aso ya dijaha. Hapi yang gua mamereng TikTok melek do terus hati. Alani manang ahapi anggo sosomal do bui duga be canggung kaku. Kebiasaan menjadi kebutuhan. Kalau sudah menjadi kebutuhan berarti ada ketergantungan. Kalau sudah tergantung apapun akan dia lakukan. Iman apa duahon. Napa tuluhon nanaing dohonon na jalan nanaing idota siya turpukon totu marperdumuan tu topik ni minggu tay. Jesus do hagugu ni hatay. Ima di topik ni minggu tay. Berabad-abad lamanya dalam hal kedatangan juru selamat, Allah hanya berjanji. Para nabi bernubuat tentang Mesias juru selamat. Martau-tau disuриrakon, Allah berjanji dan berfirman. Alain waing di bagasa diri ni Yesus pada ni janji berubah 100% menjadi kenyataan. Molo si Yohanes madok gabi daging mahatay. Sudi na sinurirakon niya kapanurirangi taringot tu Mesiasi nuaing patar di bagasan diri ni Yesus. Padan manang baga-bagay dipasikop di bagasa diri ni Yesus.
Alani i berita nauli tu akan pugus, haluau tu akan terhurung, hamalumo tu akan mapitung, paluahon akan ginosa-gosa, dohot taon para sinirohaon nasihat Tuhani, dakkolan baga-baga be, dakkolan berita sabing be, dakkolan janji tinggal janji. Alai nyata jala terida dui di bagasa diri ni Yesus dohok marhite akaulau ni Yesus di Portibion. Asaido ubahed didok sadario do jupang natar suratodeng. Jadi dang baga-baga be, dakkola berita be, dakkolan angan-angan be, alai nunga nyata di bagasan diri ni Yesus. Sahalinai macetakas nakiningan di ayati sadario do jupang natar suratodeng. Lapatan na dang marsugut tak keduan dang tikina naing robe alai sadarion di nabinegi muna hatai jupang ma haluau ni jupang ma berita nauli sahat akan napugus malum akan nama pitung malum akan nama sakit malua akan naginosa-gosa jala jupang ma tahun para sinirohaun ni Tuhani di bagasan nguluta dakkola berita sabing bitu hita alai nunga nyatai di bagasan diri ni Yesus oma natahalacon di bagasan tikion merhite-hite hatani tuhata hupikira kamang dohot tamuinang natulu po ini gabe macai arga di hita au honota sian turpuk jamita di bagasan mingguon. Amin martangiang mahita. Moliate ma di hatam nabadiai pasu-pasu may Tuhan jala pargugui hami mangulahotja di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.